Куҫ курмасан компьютерпа мӗнле усӑ курмалла? Кун пек чухне монитор усӑсӑр. Суккӑрсене валли ятарлӑ программа пур. Вӑл кашни хушӑва сас парса пӗлтерет. Ӑҫта кӗмеллине, мӗн уҫмаллине каласа пырать. К, В, Л, Г, В, Л, А, О, З, Ю. Виҫӗ эрнере документсем пичетлеме, интернетпа усӑ курма вӗренсе ҫитеҫҫӗ. Николай Парахин вӗрентекен шучӗпе ҫак курссем хыҫҫӑн вӗсене ӗҫ тупма та ҫӑмӑлрах пулать. Ҫулталӑкне программӑна 65 ҫын хутшӑнать. Компьютер пӗлни вӑл пурнӑҫра питӗ пулӑшать. Ҫавӑнпа эпӗ ыттисене те каласшӑн. Вӗренӗр, вӗренсен, компьютер пӗлсен пурнӑҫ тата лайӑхрах пулать. Куҫ курманнисем библиотекӑна кӗнеке вулама час-часах ҫӳреҫҫӗ. Вулакансен йышӗ 3000 ҫын ытла. Кӗнеке фончӗ ҫеҫ 60 000 экземпляра яхӑн. Ҫури калаҫаканнисем. Ҫын ӑшӗнче ҫуралсанах нуша хутаҫҫи пур тет. Ҫав ертет тет этеме, ӑнлантарать асанне. Вара эпӗ йӗме чарӑнас-ха терӗм. 30 пинӗ пӳрнепе вуламаллисем, Брайль шрифчӗпе ҫырнисем. Ҫултан-ҫул кӗнекесем хушӑнсах пыраҫҫӗ. Кунта ятарлӑ принтер туянни самай пулӑшу кӳрет. Вӑл сӑмахсене хут ҫине Брайль шрифчӗпе шӑрҫалать. Хальлӗхе вырӑсла кӑна пичетлеҫҫӗ. Чӑвашла кӗнекесем кӑларма шрифт хатӗр мар. Ҫитес вӑхӑтра ӑна хатӗрлесе ҫитересшӗн. Хальлӗхе икӗ сас палли тумалли юлнӑ. Библиотекӑпа студентсем те туслӑ. Вӗсем кӗнекесене кассета тата диск ҫине ҫырма, электронлӑ вулавӑш тума пулӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Евгений Анисимов.